من هي أول امرأة صعدت للفضاء؟ أستاذ، أستاذ، أستاذ. عمر. تامغارت لي زوارن يسولين س الفضاء تكا تابولانديت ماري كوري. الجواب خطأ. وللإشارة فقط، البولندية ماري كاري تعتبر أول امرأة حازت على جائزة نوبل في الفيزياء سنة 1903. هل هناك من جواب آخر؟ أستاذ، أستاذ، أستاذ. إجا. تامغارت لي زوارن تسولي س الفضاء تكات المغربية ثريا الشاوي. الجواب خطأ. وللإشارة دائما، المغربية ثريا الشاوي تعتبر أول امرأة تقود الطائرة سنة 1936. هل هناك من جواب آخر؟ تامغارت لي زوارن تسولي س الفضاء تكات فالنتينا تريشكوفا، أسكواس ن 1963. الجواب صحيح، حسن جدا. الامتحان ور اس يغاما يات ا تامداكلت ينو. اد اغ ياوس ربي، حنا الامتحان س اد يشقا. تغزانت، مانيك را يك ومحضار يخ كولو نجحن يمحضارن، يغاما د نتان. زوند غيكان توفت الموت. نك توكاس نغ، ماشا نلكم اوتاس نغ، ا نسفرح يكويان ولا الوالدين نغ. يعني را نتامن س يقان دا يصبر يزن كاك نتيزوا. هاتي كم ار تكاورت غير خ تيكمي، تسالات الدروس، ما نكي ار تعاونغ يما اماس ن الشغل ن تكمي ولا وين برا. اد ام ياوس ربي ا حنا. آمين. تيمكليوين ا يما. دي لهنا د وافولكي ا يلي، على سلامت نم. ينغا يي لاز، اس يوجاد يمكلي؟ ياه ا يلي. ماش زايد فك ن زوار ي تفوناست كرا ن واليم، س يخ د يكشم كومام نم ك الكلية. يزوار يي ت ور اس د يفاغ، زغ ور اد يلكم؟ هو تيكمي ا يلي بعدا ور تا سيس يكشيم. ا ن سرس غ الموزي، طفغ ن اليم ي تفوناست. واخا ا يلي، زايد ا كم كيكي يسربح ربي. يما، يوجاد يمكلي؟ ياه ا يوي، يوجاد. ماش يخ يكشم يان س تكمي، ار يتيني: السلام عليكم. كيي تكشمت ديريكت زود الحلوف. يا الله، يا الله، يا ربي الحرمة نك. رقية. نعم ا ولتما فاطمة. ما ستين تيويت؟ الحمد لله. ما يشورت؟ والله بلا يقران كادري غاد بيخ كرا يكشوضن. أما كمي ما يديكي؟ تيبحيرت غينا غ ليغ ار غيلا يويغ د اجارا. يفولكي يعدل، إما باباس ن الدريت الأخبار نس، إس ا تن تزرار؟ ها واحد تا كمي. أمغار ني يسكوس غ المدينت، يسكوبر غين غ تحانوت. ما ت ياغن يكاد يدوس. الدونيت تزاغ ميدن ا ولتما، ور تن د ياغ س يكيور ولا تيرمت. تغزانت. ماش نكي ما يي بهرا ياغن، يسبق ول ينو أمر أركاز اد ينو. اد نيت نيت هاتي د يوشكاد، س يخ نيت داغ يتغاوال ياسا س الشاكوش نس. وشود نتا اد اغ يحفظ ربي نجو يا غ يسكوس ن تاروا نس. اد اس اك ور تكت العيب ا ولتما. ماخ إلا ما يكر هان يكور غ كير تاروا نس. ماش هاتي تاوري اكيس يزان. ياه، الدونيت اد تكا ازرو. يخصا نيت ديس نماغ اد اغ ور تنرو. سلاون اكا ا ولتما يا يطافن تاروا. تاروا ولتما حنا فاطمة يكان زود تورتيت. إيك باباتسن افلاح، د يناتسن تاركا. أينا ور ينقش وفلاح، تسو ت تركا. اد اك ور تقلت س الغلت نس. ياه. Awa is nḍalb i Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad aɣ-ijemmel ṣṣwaḥat-nneɣ, ifk-aɣ tadusi, ma s nemmaɣ d luqt. Amin ya Ṛebbi, amin. Ad asent kullu ig Ṛebbi asafar iẓḍar-as. Bab n sayg a ultma. Flex-m i lehna. Hati nekki teqqel sul siti tawuri ɣ tgemmi. Han yan ufus ad giɣ. Zayd, zayd a ultma, ad am ig Ṛebbi lɛwan. Amin, Allahumma amin. Ya Ṛebbi. Ɛli wa Ɛli. Mad ɣa trit trubelt-a? Ffɣeɣ-d yallah s wasif ɣa ngmer igḍaḍ. Ur rad iyi-tajj inna acku tenna-yi ad d smunɣ s tebḥirt ad as-awseɣ. Hati tawa tebḥirt n timɣarin tga, ur tin irgazen zud kiyyi. Imma iɣ ur imsɣ inna, ma rad as-yaws? Ad taws agayyu n tiɣyal ur tẓḍar tebḥirt ma mu tecra. Izd kiyyin ur rad tawst inna-k iɣ ak-tt-id-tenna? Max giɣ tamɣart tka tawuri-nsent? Zud tamɣart zund argaz. Max ur tsellat i lustad lliɣ aɣ-t-inna ɣass-lli? Zud tamɣart zud argaz, hiya ḥtta ɣ yiḍ iga zud azal, han awal lustad ur iwi lexbariyat. Nɛam a inna. Tɣra-yi inna rad ftuɣ. Ah, yusi nnas. Had aman a inna. Iɣ am rḍa illi, ɛad ikra akk sul dars nnan, ffid nɣ uzgwinna. Yudak ma illi. Lduminu. Wanna g igni injḥen, ɣer-s ɣas i ufullus anhat. Ama iɣ nnejḥ sin? Ɣer-s ɣawn i sin. Meqqar ɣid ur illa baba. Uhu ya illi ḥenna. Tizi nna d yucka baba-m, nesker zzerda, iga-aɣ lferḥ yan. Ixṣṣa-k ma inna as tẓeyyert Brahim, as tawi ammas n tiɣri-ns, acku netta ay igan lmustaqbal-ns. Waxxa illi ḥenna. Hati ishel sul imeẓẓi, ɛezzun dar sul ɛiben. Tizi nna ɣ imqqur cway, ilmma ẓeyyreɣ-t, tawst-iyi gis ula kemma ar dis trajaɛt. Waxxa? Waxxa. Bismillah. Awa qayyed a Jameɛ. Qayyed a Jameɛ. Kra inna-k qayyed, kra inna-k zemmim, kra. Adu, inɣa-ɣ lkridi ad surwas. Azul a Dda Jameɛ. Azul a Ṣaleḥ. Ma k iɣ nɣer argaz ad tẓit. Tgta gayyu ɣ gr ifassen zud iɣ tksut ad ak-iḍer. A weddi, manik ur ra k jjin wid alk treṭ lkridi? Manik ra d-ktiɣ ak-id tebda ucwar ifsi g zman? Manik s trid ar cqul ad dars ili kra n lxaṭer? A weddi ɣar fk lxaṭer. Mac ɣaylli ngi kukza. Ḥaqqan tarwa lli tfelt ɣ tmazirt ak ihulen. Iyyih, ula nettni manik iz. Illa sul kra bla tarwa, ad intnafa nekk ad tammara nṣber ɣi. Ur dark illi bla tṣbert, tfekt lxaṭer ugayyu-nnek. Hati ɣas sul tɛeddel lweqt. Ar iyi-ttini ya lɛeql a Ṣaleḥ, iɣ ur injḥ ufrux aseggas-ad, ad t-id-awiɣ s lemdint a gis iqra. Ar dik ayɣer nit acku lemdint gis tiɣri. Ar ini-t ittawes ɣ tḥanut. Ifulki ɣikenna lli ra tskert. Mac iɣ d-ismut tafruxt acku tnit yad lli ra taqra ɣ sens. Diɣ tucka s ɣid ra taqra ɣ lkulij. Ad tgabel innas. Ar as-ttawseɣ ammas n lacɣalat n tgemmi. Tawuri n tgemmi, tga-s lɛemmart, ar kiɣ as-d-isahel Rebbi ɣ zzman-ns, teftu sers. Akka wa ihdu Rebbi a Dda Jameɛ. Akken ik bedda ssneɣ, iqqur bedda ugayyu-nnek. Akka ihdu Rebbi a Jameɛ, akka ihdu Rebbi. Mani iqqur ugayyu-nu, win-k ireggeɣ. Ɛeddi Allah yehdik a Ṣaleḥ. Ma tsalat a Brahim? Ljuɣrafiya. Waxxa a ifulki. Wa, ɣawel kemmel mayan. Tira ncci imensi. Iqqam-ayi ɣir imezgan-nnes. Hakka. Hatin ixemmer daɣ giti. Izur tak jjuyud ɣ tbaslit-nnek. Ṣafi kemmleɣ. Waxxa a waxxa. Smun, smun, kun acn kan. Hak iṣṣbeḥ Rebbi illi. Bismillah. Sfrsin akk imdlan a illi. Bismillah. Bismillah. Izd lḥal d xtalli ur rad tinit bismillah, yak? Ini a illi. Anug ur taqram? Ur asn sul iɣri yan wayyur. Ax a iwaytn. Ma kiyyi a Brahim? Nkni darnɣ ɣir afurdi, mac nkni njaḥ. Ntta injḥ yad. Waxxa darwa-nkun kullu injḥ Rbbi. Yallah, wac tayt. Tayt imensi-nnun. Awddi tamazirt-ad ur as ukan iɛbir abla jjamɛ. Idda ad iḍebber ma isyar ɣ lmdint. Ifra akk awurn ɣid i tmɣart. Iwa tamɣart igan tamɣart, ɣikann ad tgga. Iɣ d ikka urgaz yat tsga tkki-d yat. Nkki bɛda hann ur iyi iṣaḥa yat. Kullu ma d ur skirx ur illi ma ra t-iskr. Kullu ɣikann a wdda Msɛud. Ar nskar tawuri n brra ula t ugens. Sul ur tewwit ajmil. Jamɛ ukan a gma itahln tamɣart-nns. Imma nkki ula kiyyi, ḥtta nnṣ ann ur aɣ iṣaḥa. Q tifrɣi n waḍu. Ar tkrez, ar tmgr, tddu s wurtan, tgin lxḍr, tssnkr-d lbhayim, sul trar lɛaql s tarwa. Yah. Awa, ma zzaz ar k illan ad tt-id-tskrt. Hann awa wanna yut ufus-ns, ur dars bla s tissumd waggun s ifis. Illa, illa. Is tẓrit illi-s? Hann yat yaḍni. Iyah. Ma s ad trwas. Iɣ d yat tffuɣ sskwila, tḍi lbhayim s brra, sul tasi-d is lktub ɣ ufus. Yah. Awa. Aqa-t ẓriɣ-t. Yat ukan. Afrux-ann ur gis kra n lfayt. Ismmum ufrux-ann. Walu. Iga is tagla i t-ixṣrn. Baba-s a irwas. Ɣikann as tiyad lli ikka baba-s lliɣ imẓẓiy. Wah, is ra iyi-tmmalt? Ikka-tt-inn iga yan wacc. Salam. Ayt rrabɛa, tkmmlm tirra-nnun? نعم أستاذ. Xa rad ẓreɣ ma turam. Iga ɣaya. Tirra. Tirra niɣ d tammara? Mla d is issn stylo-nn is ittara, u kunni ntta ḥawsa akid ilkm. Ur skad ila ugayyu-nn. Ad ẓreɣ. Ur da tnwit rruz? Sel bu Allah ihdik-inu. Tira daɣen ma tizi kan rruz. Ɛawed rruz. Ikka-tt-inn yaḍli rruz itahl rrwiza. Imilili darsn yan ufrux. Ism-as rrizu. Laḥ-t. Laḥ-asn-t a meskin. Bismillah. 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 Ay. Bismillah. Allah, Allah. Awd yaqqn isbrd. Yaqqn brd awd rruz. Akken ḥlib. Hakkak. Icc bnadm rruz s imensi. Ilmma itabɛn lweqt ar ittsllak zud kullu mddn. Baraka. Bismillah. Bismillah. ومرحبا بك الروز عزاني. Baraka. Abaɛda. Ncwa ad iskr Ṛebbi ttawil. Baraka. Bismillah. Bismillah. Yalla, wd rruz rcq. Addik ifjji jjamɛ. La ḥawla wala quwwata illa billah. Bismillah. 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 Ṛebbi ad d-yugem bu tḥanut. Matta ɣik a ɛibad Allah. Argaz bla tarwa, zud ṭṭajin bla asergel. Ha tarwa ɣ tmazirt. Ha nekki ɣi. Wa matta lḥayat ad ɣ illa jjameɛ bu tḥanut. Ur t-ixṣṣa. Ma s trit kemmin a Keltum ad tgt iɣ tmqqurt? Tafremlit neɣ d lmusaɛda ijtimaɛiya, ma kemmi? Nekki iɣ yuja baba ad kemmleɣ tiɣri-nu, riɣ ad kkeɣ taṭbibt n temɣarin. Ak ṭṭibb icqqa, ar taqrat ar kiɣ tcibt. Ixṣṣa ad saliɣ meqqar ad aqraɣ ar as-igran ɣ tudert-inu. Tagat ma s-tt-igan, iɣ ur jjin lkemman, teẓrit kullu ifrxan n uduwwar, lḥedd-nsen 6 ur zrin. Tuɣẓant, nnan-ak tiɣri tga ɣir ifrxan, tifrxin ur ssint xmax. Ig zun d afrux, zun d tafruxt. Tamukrist ad fent-id imezwura, gunni sul gis ɣwi. Ur ssinx ar managu. Ack-id da, Ibrahim! Ack-id da, ack-id da. Hay, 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 hay. Mad awa trit? Ad awa ur tqellqt a Ssi Ibrahim. Mad awa trit, lliɣ tɣuri is iga suqn iqellq ula iɣfreḥ? Annaw a iska dari tɛezzit? Ɛezziɣ dari, g uɣrum, ẓraw ma ɣ ḍṣṣat. Yah, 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 yah. Qat aywi, is helli riɣ a k-seqsaɣ is d-yucka baba-k ɣ lemdint. Is iga suqn iɣ yucka ula iɣ iɣama? Annaw a is helli riɣ ad t-uṣṣuɣ ad ak-isɣ bacekli, ma s ad teddut s likul? Iskra-k cci yadlli baba-k? Aɣ nnerwas, aɣ nnerwas. Ey, isemmum ufrux. Ma yuru, ma yerwas. Inna lillahi. Ay s-d-uquln i Ṛebbi. Nekkini d Faḍma, Rqiyya. Rqiyya? Manik ad tgit a Faḍma? Inu bixir. Ɛla xir. Lḥemdulillah, is illa kra imekli? Ya haltma Rqiyya. Ḥran ukan rureɣ ṭṭajin, iggi lmjmr. Kcim. Ifta darm lxir a tajart-inu. Is ka darm uckiɣ, riɣ ad am-nniɣ is darm kra n tẓalimt. Han ggummiɣ gis ma ntgga ɣ lxuḍrt. Ur takk ṭṭuft kemmi lli mu d-ittekka urgaz-nnem ssuq, is d nekki lli mi yakk ur iḥaḍer. Is ka nniɣ, kemmi darm tibḥirt, labdda ma darm ittilin, ur tɣamat blac. Ula kemmini tlla darm tibḥirt. Max ad ur tnuqqact ar tesswat tgt lɣellat, taft-tent tizi nna tent-trit? Cqat tebḥirt a Faḍma. Tra lyaqin, tra tadusi. Tɣẓant? Mayan af ɛewwleɣ f Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, gɣ-n tiɣraḍ-inu, ar krzɣ, ar meggreɣ, ar srwatɣ, ar tnuqqaceɣ, ar sswaɣ. Gɣ-n kullu lɣellat, afad ad ur sduqqreɣ s yan, tizi nna tent-riɣ, afeɣ-tent. Awa mer ad am-nniɣ tɣẓant, mac han ḥetta argaz, han isala ɣar tawuri n midden, ittu-tt-ins. Wa Rqiyya. Hati ɣ d-ikka urgaz yat tsga, tekka-as-d tmɣart yat tsga. Hati luqt tra 100 wass. Tɣẓant a tajart-inu, awa mer ad am-nniɣ, a kem-ihenna Ṛebbi, ha kem-inɣin. Wa Rqiyya, wa Rqiyya. Acta tameɛdurt-inu. Is ra kem ad lajjiɣ, tduqqelt siti, acku ma teftit bla ma fkiɣ taẓalimt. Sul tbaṭaṭ, lxuḍrt yaḍnin, yallah, kcim. Hati ɣanna f dari tɛezzit. Bismillah. Kcim a tameɛdurt. Wah! بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. زيد، زيد، يلا. كاسنت تزكاين أيلي، كاسنت تزكاين. زيد. أيوا، تبغى الجلباب الدوري. هاتي وريها. هاك. هكا وا س ufrux inker nit ar itfḍar. Is bɛda tssirt udm-nk, tssirt ifassn-nk? Yah. Awa ɣ tfḍrt, ddu takkt n tsebḥit ad aɣ-s sul ikcim kra. Dar ttamarin. Yak ɣass-ad iga lḥedd, ur tella tɣri. Ifka-yi lustad lɛuquba. Hatin gis. Skr daɣ kra ufḍis, han af ak-ifka lɛuquba. Waxxa fḍr hlik iyi bɛda. Hakka ur d-ihdu Ṛebbi f tɣri-nk. Yalla ḥarruk, aywak. إبراهيم، وا إبراهيم. إز ور تفسيت أ تراجعت الدروس نك؟ هاتي لان دارك الفروض. أور يلي حتى يان غ تگمي. إغ گيس أور يلي حتى يان، تينيت گيس كيي، إز ور تسنت إز تيغري نك را أك ينفعو؟ فلغ المحفظة غ تحانوت. إيه، تفلت المحفظة غ تحانوت، غيكلي بدا ياك، تيمليلا يا العيب ن. تافرانسيت تشقا باهرا. أور تلي كرا ن تغاوسا يشقان. أينا تگيت إخف نك، را تشكمت إ العقل نك حتى أغروم إغ ور تسنت أ ت تشت ورا ت تشت أ إبراهيم. الحروف نس شقان. هكا ويا ربي. هاتي أور تلا كان اللغة ور يطاف القواعد. حتى نكي طافغ القاعدة نو. إنعل ربي القاعدة اللي غ ت تطافت. أجليخت، ما ست يگان أگدرور، يا أگدرور، زايد س أگدرور. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما كن سنغ يليس، ميد ات تگيت؟ يليس ن مصطفى د دكالي. آه، وايني كم أور جو داري تقضيت. إلتما لي مقورن أ دارك يتقضون. يا ولتمام، أر داري تقضا يلي خولو تعمر لكنا نشتاش دا يلي حنا باش أ تعمرت غ يلي يغامان، ياك؟ تينا يي د يوزن. تفكا د إقريضن. تنا أقيد. إغ تنيت أقيد، أقيد نيت. هو يا يلي حنا سيري لي إنينام. هان جامع سول دارس ما غ يتقياد، هان يعمر كولو لكنانش. سير تروح. قلع كاع بلاش. إغ تنيت أودي قيد. أيزار نكني غير أقيد أف غيد نرزم. أقيد، زميم. صافي، إخصا سول هار قن. بسم الله. بسم الله. دا جامع، السلام عليكم. السلام أ دا الحاج. مازاكين بخير؟ نشكر ربي. ما ك سول يخصا غيد؟ أور يخصا والو، كولو يلا غي. كرا ن الرايب، كرا ن غو. أوهو، كلشي يلا. كلشي يلا. يسخر ربي أ دا جامع. آمين أ دا الحاج. هذا أنا سيكورا. ها؟ سيكورا. Ra izan 22. Zmim, zmim, ar kidna. Ar kudna, turut seldunt. Uya ṣaḥbi, ad tkaffuɣ. Mani zad tfuɣt lḥabs? Illa fi ɣar yan itlxanct lḥlib, asan sberret. Itlxanct lḥlib, itlxanct umḥaḍara. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ha lfḍn ɣ ṣṣayf tada. Awa lbiɛ u ccra. Ma tuɣ ikad, ma tuɣ ikad, لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Brahim? Ayi. Izd ur a taqrat ɣass-a? Imriḍ lustad. Awa zayd ay wagma ɣ kra waman. Mriḍɣ. Hakkak. Ma tsalat. Hakkak. U lɛib n ɣuli bda. Ma tizɣin. Yalla. Lṣebbat-nnek. Yalla. Zayd agma ɣ kra waman. Lmaraḍ u lmaraḍ. Iga ɣad arraw. Hayna ḥna, hayna ḥna, hayna ḥna. Urun midden tarwa, ar uɣen nekki lmqadir. Ɣer taḥraymit n baba-s, ɣikelli, ad aɣ-iḥfḍ Ṛebbi ijjiɣ. Awa hada arraw, ad aɣ-iḥfḍ Ṛebbi. Ikad iqqur ubayyu-ns. Allah ad ak-mleɣ nekki taɣart ubayyu. Hakka wa hakkak. Hayna ḥna, hayna ḥna. Ahya. Wa Mesɛud. Nnan-ak a sidi, isukkr ad qqnen sskwila. Ad qqnen sskwila? Yah. Awa ijmuɛen yaḍnin ayad. Aywa, ma rad nsker nekkni wazzan ad lli ikellan ar ttdwarn ɣ udwar? Uhu, hatin nnan-ak a sidi rad bnun sskwila meqqurn ɣ tama n dar ljamaɛa, a kullu gis smunn arriw n iduran. Awa, max da ur asen yaggug dar ljamaɛa? Hati nnan-ak daɣ a sidi rad skren ma ten-ittawin iɣ ftan, d ma ten-id-ittawin iɣ d-uckan. Ima tifrxin? Ma ra isent nsker, ad tent nssufɣ i udwar? Awa tifrxin illa ma ra tent yajj, illa ma ra tent ur yajj. Nekki beɛda nniɣ, tafruxt, tamam mas kad as igan. Nekki nit ur ra da jjiɣ a gma, illa nskella sskulut ɣ dar ljamaɛa. Qa wa ɣwid lliɣ d-iwin imil sskwila s tama udwar nnan-ak qiydat ifrxan. Imil nnan daɣ qiydat tifrxin. Awa. Awa teẓrit. Ay imik s imik. Awa mani gis nlkem ɣila? Ad tent nṭṭayn ɣ udwar. Iɣ n ffuɣent ɣ udwar mani rant? Lebḥer. Ad tent-id ur iran. Ṣafi, ṣafi. Hada weddi ifukk Ṛebbi ukan, wanni iqḍan inna-k qid. Kiɣ amrḍ a yelli Ḥenna. Inna dɛu didi. Smit a yelli Ḥenna. Nkki hati rḍiɣ bdda fllam. Hati tssnt is d ɣassad illa dari limtiḥan. Awa yalli Ḥenna, a km isnjḥ Rbbi. Ya Rbbi. Riɣ ad ncɣ mc ad lkmɣ uttas inu. Dɛu yalli i Rbbi tabaraka wa taɛala. Talt urawin n Sidi Rbbi ad am yaws, hati rad tnjḥt, tnjḥt daɣ iɣ t inna Rbbi. Riɣ ad ncɣ bac a km sfrḥɣ, sfrḥɣ baba ula nttan. Ya Rbbi tabaraka wa taɛala. Lḥurma nnk, a stt isnjḥt, ssizf i uttas tiɣaras nns. Zayd a yelli, a km isnjḥ Rbbi. Zayd a yelli Ḥenna, ad am yaws Rbbi. Ya Rbbi lḥurma nnk. Allah, Allah. Zayd a yelli Ḥenna. Ya Rbbi lḥurma nnk. Irḥem Ṛebbi lwaldin. Ad a wddi iḥennu Ṛebbi ɣ tmazirt-a. Ad ṣawbn aɣaras-a. Hey, prolonge. Hey, tamazirt asggwas-a tbark Llah tfulki. Bismillah. Bismillah. Brahim, is tnjḥt a yiwi? Uhu. Max a yiwi lliɣ ur tnjḥt? Ur illi lustad. Kultum inu bark Llah nns tnjḥ. Nttat a igan tamzwarut ɣ lqism nns. Walli s riɣ a injḥ ur akk injḥ. Imma kultum iɣ akk tnjḥ, ma mu tga? Ma igan ma tga? Hati nniɣ ak tnjḥ bark Llah. Rad tkmml tiɣri nns tddu s lkulij. Lkulij? Kultum han tkmml tiɣri nns. Kan tɣri ur sul lliɣ lkulij, hati tlla ɣ tɣri n tbaslit. Aywa, ma ra zza tskart? Askuz ɣ tgmmi? Cicin inni, yak, ɣann a trit. Ad yaweɣ ɣ tgmmi, ar iɣ as d isahel Ṛebbi ɣ zzman-ns, ttusrs. Izd, ɣann ad ak inna ugayyu yan? Agayyu inna ira ad awiɣ Brahim inu waxxa ur inceḥ. A ikemmel tiɣri-ns ɣ lmdint, ar iyi ittaws ɣ tḥanut. Sfeld-iyi ay argaz. Ɣar a kullu nddu s lmdint, neɣ d a kullu nskuz ɣi. Meqqar d kiyyi, ur a nṭalṭal ẓɣi. Imma taḥanut? As tt id ur iqqelleb. Nekki tiɣri illa ihemman. Icc imensi-nnem. Tḥerriḍ tawddi giti. Cta ɣer kiyyi. Icc aylli ra isker Ṛebbi ttawil. يا الله، يا الله، شوفوا كان فروخات. يا كل الحبو. الله ربي. كلتوم ينو. الله يا اللي حنا. نيغ نكي سكنت. زغد كمينا لو كان تلات. أجي أ تبردغ تاكوت ينو غ يمطاون. وهي اللي حنا ندسانو. نكي ور زضارغ ا كم تانيغ غير تلات. يحقر يي بابا، مقار د اويغ النجاح ور زضار ا يي يني حتى واوال يعدلن. مازال ماني غير اللي حنا. هدي سور تقنت. هي تسنتي سيقا بو المشاقرات. بقارت كلو غيكان. بابا ما يقا. ريغ اد كملغ تيغري ينو زوند كلو تيفرخين. يا هي اللي حنا. راد اس ينيغ ا كم يقيد غ الكوليج. إنا مي تريج ختي كمي ورا سول اقراغ. غار تهنا ا يليت ينو. ياخ كم ور يقيد نتا، نك ار كم يقيد. عليك مية جربين. عفاي اللي حنا. ها. نكي غ نيغ اوال، ار ت سوفوغ. اينا اس نيغ ي بابام، ار ا يسكر. يلا هو كوني تسن. هاتي راد س لمدينت. ويلي حنا، اوان النش. الله. ايوا، ومسعود. اسري عبد الله برغاز يسغا كلو البهايم اللي يلان دار جامع. ماد وا تينيت؟ ايه. هي جامع يزنزا البهايم؟ كلو البهايم اللي دارس يلان يويتن عبد الله. هكاك. اوا هي س الحساب اد، يس يخسر راس المال خ تحانوت، نغد يس يطفار الدين. كي لا غير نكرة، ماش الخبر راد سول فاغن كنا كان. إما ور تسينت منشك اس يزنزا؟ الخبر نا ور تنيد يويغ. وايني ور اك غين يستهنا بلا عبد الله برغاز. عبد الله برغاز، اخن زلاسن تفرغين واضاينا. ور اك را تسنت ما يلان غ وكايو نس. ار د يكشم د ودوار يبي الحس. تغزانت. إبرغازن غيكان اد كان. إغ سغان س الرخص، نان اك نسغا س الغلا. إغ زنزان س الغلا، نان نزنزا س الرخص. اوا ما س تقلت. تيقن اويد الاخبار. ايهو. اكي زوريا. عاود سكرت الحساية. بسم الله. سير ايوا، بسم الله. بسم الله. وا مسعود. وا مسعود، وا مسعود، وا مسعود، وا مسعود، وا مسعود، وا مسعود، وا مسعود. ما يلان اك ينا الحال؟ الأخبار ن وولي اللي يزنزا جامع عبد الله فاغن ت سول. مامنك اد كان؟ يزنزا يسن أشكو دان نتا ولا تاروا نس س لمدينت. دان؟ دان. البلان نا ور ا يگا بلا وين تمغارت. نتات اد اس يگان تاسمرست. قاد اغ اودي يسوفغ ربي غ دونيت اللعيب بلا العيب. اوا تزريت، اي جامع نا يگول اد گيس نوفل. هان وا يس يخلا. اوا وانا يفلن تامازيرت نس يدو س سين مدن. إيكوت ما مو يفل تامازيرت. مامي ست يفل؟ اوا زايد سقسا، اد اغ تاويت الاخبار. اكيد زوريا.